Медакадемиялъул доцент ГӀабидин. 1963-абилеб соналъ мединституталде цӀализе лъугьаралдаса нахъе лъана дида ГӀабдужалил афанди. Гьев кутакалда яхӀ-намус бугев, иман щулияв чи вукӀана. ЦӀализеги кутакаб пагьму букӀана гьесул. Щуйилаб тун батӀияб къиматги гьесие кколароан. Цогиял рукӀуна гӀемер цӀалун, рекӀехъе лъазабун бицунел. Гьесдайин абуни, цо цӀул лекциялъухъ гӀенеккун яги тӀехьалде балагьун щуйлалда бицине бажарулаан дарс. Институталда цӀалулеб мехалъ гьесулги дирги анищ букӀана аспирантураялде лъун, кандидатасул, докторасул хӀалтӀаби хъван, гьел цӀунун гӀелмуялде руссине. Амма анлъабилеб курсалда гьес абуна жинца гьеб гӀелму гьабиларила. Жив гӀараб гӀелмуялде вуссинилан. ГӀараб гӀелмуялде киса гурин цӀализе толеб, какгицин балъго базе кколеб заман букӀун, дица гьикъана, кин, дуца гӀараб мацӀ лъазабилебилан. Гьес абуна, гӀалимчиясда аскӀове ун, магнитофонги босун, гьелда хъвалилан ва гьелдасан лъазабилилан.